Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Khof-oer lafkhoer jawr ngae, yawqnan navluf guiqlanq dawq heudeuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu tsawrhaq daefzir muiqlar-awr, nuima yawshuif parlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, maqaer jircoer ni gaq-eu mae. Aqdui khof-oer lafkhoer jawr ngae, shaqyanq yadaq-eu jeq maqaer, guv-eu gav-eu jeq yadaq-eu maqaer, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu maqaer, heu-euq lafkhoer zir maqya jir ni, Miqyaer nae sheuqbuq sheuqlaw naeqlaf-awr, khofshuif lafkhoer bidaef urnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae danqbae-eu siq-anr nae Miqyaer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq khawf siqnya larni laejae-eu tsaq mae. Miqyaer-euq zaq geuf-awr jawr-eu nuijan maqyif-eu deuq khawf, iqbax mrmr-aer daef-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef laf-euq heu, Miqyaer aqjeq laer noeqtmq-awr bidaef laf-eu nga. Maqjan-eu bijan lar, nuijan maqyif-eu deuq bi if larni, Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef laf-euq mae. Teumirnae, khofshuif-anr urler-euq-aq, nawr mrpaq sarpaq-aer ghae-eu ghawqmyani jav mae de. Aqjeq-a laer, Miqyaer-anr maqjan maqghoe-eu deuq, Miqyaer-anr pov-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae-awq. Ngar Kalizaq ma laer taef-aer maqaer ni, Kalizaq laer aer nar, aqjeq-a. Ngar Kalizaq geuf-eu mirnae, aqjeq yajanr, aqjox-aer yadaef, aqjox-aer yamr ta, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer sharnoeq sharnoeq-aer yadaef mae. Ngar yawdaef daef-eu aqjeq guiqlanq baw ta, aqjeq mirnae daef-eu nya laer sharnoeq sharnoeq-aer yawqha nae mr-euq yawlaeq byaerdzae yaf-awr, khofshuif-anr danqbae lar-eu lof-aer, nuishuif danqbae lar-awr nae yadaef davle mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daeflaf-eu nan siqjir nya khawf, nawr khofshuif-anr daef urlef-eu lafkhoer, khofshuif-eu arnan 365 nan nawr yadaef jir-eu nawr siqnya ma laq? Nawq-anr arnan aryamq arkhof arlav bif-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-anr maqghoe nar, yawdaef daef-eu heu gardanr maqtsoeq-a. Daefluf mir-a laer taefmae. Daef-eu daefpoeq maqbaw-a de. Teumirnae nawr yawdaef daef-eu daefpoeq bawni Miqyaer-anr jan-awq. Nawr Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, nawq nae yamr taq-awr yawmuiq-eu siqyoeq saeqtaq-eu gar dur mae. Teumirnae khofshuif-anr urler-eu lof-aer nawq-euq daefzir gharduq yawmuiq-eu siqyoeq saeqtaq-awq. Muiq-eu siqyoeq laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr povmawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Aqyawf nawq-euq nuima lafkhoer bijawr urle-awq. Yeqsur nae kakhof-eu saflar yazir daef-eu jeq yani pov-awq. Heudeuq-aq, muiq-eu siqyoeq saeqtaq-awr yayaeq-eu jeq pyeuf mae. Maqmuiq-eu siqyoeq saeq nar, maqmuiq-eu jeq yayaeq mae. Muiq-eu siqyoeq saeq nar, muiq-eu jeq yayaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr yadaef ur-euq heu arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Nawr jawrshar dov mirnae, aqlmq ghawrmawr yawmuiq mirnae daef urlaf nya-euq maqngeur-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu tiqjeq nuima huiqkhar maqya-a. Aqdui-euq zir-aq, uqshawq paw tiqkhaer larkhaeq taef-aer yamawr byov-ir luf-eu ircuf shaqkhoeq luf-aer taefmae. Aqdui-euq zir heu-aq, kavmyaq navmaqtser kawr-awr, miqbeuv miqshiq navmaqtser kawr mae. Teumirnae, khofshuif-anr nawr yadaef urlaf-euq lafkhoer, khofshuif lof-aer nuishuif parlar nyani Miqyaer-anr pov-awq. Naef-euq zaqkhav taef-aer geufgeuf-aer, khaqyeu jeq taef-aer mrmr-aer maqjawr ni, yawqha-euq daefzir-anr shaqsawr-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr maqbyaer ni, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Miqyaer aqdui-anr or or-aer dawqluf-eu myanrlar mae. Miqyaer dawqluf ngae ghoflar-awq. Ircuf mirtsaq-anr saevdzae nar, maqyur khofgeuf nya-eu lof-aer Miqyaer dawqluf ngae maqghof urlar nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Maqpar ghof ur khoflar nya mae. Teumirnae maqjan-eu deuq-euq jeqbir-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma mae. Teumirnae, khof shuif-anr urler-euq lof-aer nuishuif dm nya-awr, geufnya ni Miqyaer-anr pov-awr, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr janrlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer jeuv-awr khof shuif-anr daef urlaf-eu baqdanae, yawfjir nymrjir yawlmr lmr laer ghoer ghoer gaq gaq-aer Miqyaer-anr siqnya-eu lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefdav jawrdav lef nyani, yawfjir-euq garkawv tiqkhaeq ja sawr geuf ma. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daefdav lef-eu nymrjir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq khawr-eu nuisar of-eu jeq yanya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni yawqha-euq nuinoeq nuilov kharmawf-eu lof-aer daef-eu nymrjir khoertav nuisar of-eu jeq maqjav-a. Shaqzanq jeq taeq-awr guvgav jeq keuvle-eu laer dawqluf mae de. Teu uqtaf, nymrjir lafkhoer khawf, yawbyawq yawlur yawcaer maqbyan-aer caevhu ni jav-eu lof-aer taef-aer dur-eu mae. Teumirnae, yawfjir nymrjir lmrbof ni nuima sarlaevni nuisar of of-aer daefmawf nar, khof shuif-anr urler-eu lof-aer nuima yawshuif dm par-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawdaef daef-awq. Teulof-aer daef-eu nymrjir-anr Miqyaer gaq-awr nuisar of-eu jeq ya taef-a. Pyurshuir maqjav khawf, tiqnan gharduq tiqnan pov lafkhoer mr-awr shar-eu lafkhoer yadzaq ni Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Pyurshuir armyavni jav khawf, armyavni zmq-eu jav khawf, nuisar of-eu jeq maqya nya mirnae, yawfjir maqlmr-a. Caevhu ni ghae-awr guvgav jeq-anr maqdzeur-ir nya-a. Pyurshuir tiq bav-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu yawfjir-aq, nuisar of-eu lmrboq ni ghae-eu jeq tiqjawr-iq maqjir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Petruv yawhuiq 3 yawnyir 7, 1 Petruv yawhuiq 3 yawnyir 7-anr hawsher. Kalizaq deuq yawqha-euq yawf teq-eu lafkhoer, heulof-aer yamr mae. Khaqdzerzaq deuq heulof-aer janr-awq. Yawqha-euq yawfjir-anr gaq-awr, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, miqzaq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Miqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baq dzae-eu mae. Aerkhawf, saflar paw nar, miqzaq deuq khawf jan-eu baqdanae saflar daef-eu jeqbir ya-euq mirnae, nawqnae-aer maqbeugar-a. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq khawf, miqzaq deuq-anr yawzeu yabaw mae. Yawzeu baw-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer, Kalizaq deuq yawfjir teq-awr jawr-eu khaqdzerzaq miqzaq-anr yawzeu baw, miqzaq khawf khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq-anr, khaqdzerzaq miqzaq nuikhanr shirni, miqzaq khaqdzerzaq-anr nuikhanr shirni, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-awr, yawqha-euq yawfjir nymrjir yifni heulof-aer janr-awq. Tiqjeq-aq, khof oer-anr jawr ngae-euq nuinoeq nuima yawoer byaerdzae jir-awr, khof shuif-anr urler-euq lof-aer nuinoeq nuima yawshuif par-awr, daefdav jawrdav mrdav lef-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawfjir nymrjir nuisar of-eu jeq maqcaevler ni yanya ni, yifnya ni, nuima joer-awr aqmyanluf maqcaevler ni guiqlanq shar-awq. Smr jeq tiqjeq, khaqdzerzaq deuq maqaer, miqzaq deuq maqaer, yawqha-anr dar-eu yawqha siqnya paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, miqzaq yoyaq yawkaq yanr paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Miqyaer-anr maqghoe ni daefnar-aq, yanr paq-aer ghae-eu jeq-anr maqyanr-aer nyiq pav-aer ir ghae-awr, jeqnan paw nawr ghof ghof khaw ngae, ardzaeq dzeur-awr nae maqpar muiqlar nyani pyeuflar nya mae. Ircuf mirtsaq-anr saevdzae nar, maqpar khawf khof geuf nya-eu lof-aer, maqyanr ni daef-awr nyiq pav nyiq saf-aer ir ghae nar, ardzaeq dzeur-awr maqpar ymq khof geuf nya mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr yawf bi teq-eu-aq, Miqyaer aqyawf-anr bi ghoe-awr yawzeu bi baw-awr, muiq-eu jaq-eu gar bimr-eu dawqpaeq bibae-awr bimr davlef-eu laer yawfjir nymrjir bi teq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-euq heu-aq, Miqyaer nawq-euq yawf-anr arnavni gaq-awr hawteq luf-eu nga. Taqngaer, aqdui-aq, Yeqsur Kali-anr dawqpaeq yataq mae. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur yawqmur navluf-eu uqduq pyeuf-eu ghaq mae. Kalizaq armur deuq-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq ghawrmawr-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu paw-euq dawqpae mae. Aqyawf nae ardanq baetaq-euq mae. Teulof-aer pyeuflar nyani aqyawf-aq, shir-eu jeq lafkhoer nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Teumirnae, aqdui muiqlar jaqlarni, aqdui yawqha-euq yawfjir nymrjir, miqsawr yawzaq yawkaq maqaer, armur lafkhoer maqaer, tiq ghaq tirghaq yawkaq maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ghaq yabif mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Yawfjir lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav-eu dawqtawvluf, khof oer dzeur ir-euq lof-aer bi dzeur ir-awq. Khof shuif-anr urler-eu lof-aer, nuima yawshuif par-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-anr, yawzeu baw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer gar mr davlef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui daefkawv shirkawv-aq, maeqluq lafkhoer jav mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae, yawmuiq-aer tsergeuf-awq. Miqyaer aqdui-anr tserdov-eu ghaq, aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni tserdov naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo aqjox-aer ghae ta, yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr, ghoer-eu gaq-eu byan-eu ghaq pyeuf mae. Aqdui khawf, teulof-aer durlarni Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer mrpaq sarpaq-aer ghae-eu huiq-eu jeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghoerghoer gaqgaq-aer yadaef mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, miqzaq khawr-eu yawzaq yawkaq tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf-eu mae. Teugar durni, Kalizaq armur aqgeu mur maqkaq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf mae. Tiq mur tiq mur, tiq ghaq tirghaq, Yeqsur-euq tiqsiq tiqshaq taef mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, yawqha-euq yawfjir nymrjir lafkhoer caevhuq ni maqbi pyeufni, gaq-eu lafkhoer miqzaq yawzaq yawkaq lmrboq ni bipyeuf-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq-euq ghawrmawr-aq, miqzaq-eu jeq pyeuf-awr, miqzaq-euq ghawrmawr-aq, khaqdzerzaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teugar dur mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, ghawrmawr-euq uqduq-aq, Yeqsur mae. Kalizaq yawf teq-eu-aq, Kali ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yateq mae. Tiqjeq-aq, yawfjir nymrjir lafkhoer miqsawr yawzaq yawkaq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv yawmuiq-aer povduq haw-awq. Smr jeq tiqjeq, dzeurlar-euq maqmuiq-eu jeq taqja pov taqdae pov. Oeq jeq tiqjeq, garkawv-anr nae cantae-awq. Ngaq jeq tiqjeq, yawmuiq jeq-anr shaqdanq bae-eu lof-aer yawmuiq jeq arsaq yawmuiq-aer baeshaq-awq. Kof jeq tiqjeq, gaq-eu jeq zifdan ni bijav-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-eu lafkhoer nawr daef urlaf-eu lof-aer, nuima yawshuif nae daef ur nar, heulof-aer pyeuflar nya taef-a. Yawoer jeq byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer maqjawr nar maqpyeuflar nya-a. Arkhof-anr khof shuif-anr daef ur-euq khawf, yawoer jeq parpi anrlaf taef-a. Teulof-aer ngeur le laer ngeur nar, Kali lafkhoer maqjawr-eu mirnae maqhuiq maqmawr lar nya-a. Tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Aqmyanluf yaqnanq aqcoer dawryaf lof-aer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biteq-eu Kalizaq-euq yawfjir nymrjir khawf, aqmyanluf caevhuq ni bijav nar, shaqyanq jeq dawqdawq-aer jawr mae. Aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer miqzaq yawzaq yawkaq gaq-awr, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, Kalizaq deuq mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr narhaq geuf-awr, mr davlef nar, teuyawf-aq, Kali lafkhoer jawr-eu mirnae, yawqjeq navluf yawshuif taef-aer pyeuf taef-a. Teumirnae, yawfjir nymrjir lmrboq ni ghae-awr, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq maqcaevler ni byanluf mae. Nuisar of-eu jeq byan-eu-aq, pyurshuir jav-eu navmaqtser poeqdzaeq mae. Pyurshuir jav khawf, yawfjir lafkhoer caevhuq ni ghae nar, shaqyanq jeq tiqjawr-iq maqjir-eu mirnae, khanqlanr-eu jeq myaq-eu mirnae, nuinoeq-anr deuqlaf-awr yir khawf teq le nya mae. Lmrboq ni ghae-awr nuisar of-eu jeq byan-eu nymrjir-aq, yir baw yir ya-eu guiqlanq yanya-eu mae. Guiqlanq teu aqsurghaq-euq guiqlanq-aq, Miqyaer dawq nar hageuf-awr daefcaw mrcawr-eu Kalizaq pyeuf nar yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr daef urlaf-euq mirnae, arkhof taef-aer maqbi shuif ni, Kali-euq lafkhoer jawr-awr, tsawrhaq yawshuif, nuinoeq nuidur yawshuif, yawdaef daef-eu yawshuif par-awr, mrpaq sarpaq jeq yawshuif shuif laer mrdav sardav lef nar tsaq mae. Heulof-aer daefnya jawrnya-eu tsawrhaq tiq ghaq, marmarni Kali-euq lafkhoer jawr-eu mae. Heugar tsawrhaq yawshuif, Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui daefpaq jawrpaq-aer ghae-eu Kali-euq yawqjir-aq, aqdui yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqyaq-anr gaq-awr, miqyaq deuq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr gaq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu uqtaf, Kali-euq gar huiqlar manrlarni mrdav lef-awq laer, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 33 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu muiq-eu nymrjir lmrboq ni nuisar of-eu guiqlanq ya-eu nymrjir bipyeuf lar-awq. Khofshuif-anr daef urlaf-eu mirnae, khofshuif taef-aer yawshuif maqbi pyeuf ni, nawq-euq nuinoeq nuima yawfjir nymrjir dawqtawvluf yawshuif bipyeuf-awq. Miqyaer nuima maqtsaq ni daef-awr, shaqzanq jeq bidawq luf-eu nymrjir taqbi pyeuf. Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu nymrjir bipyeuf lar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Oeqpyawq gawqjawq ngar-eu nymrjir uvlanr, tersar lawrlawr-aer yaer-eu dawr yagaq-eu, Aqkaqzaq deuq aqgar jawr tiqkawv mae. Zaqjeq dawqjeq tiqjawr-iq maqtsaev-ir, uqshawq gar mr jirle nar uvlar mae. Zaqghawq myav uir-eu hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaqzaq deuq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq mr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. maqmr jir le nya uvlar mae. Zaqghawq myav uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkar zaqdeuq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngaq-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Yeqsur.